Hanya hai kaisa kotor ma party mung party witha ongka yang gabor ditu takar jola a thangmani rudo kaisa tractor tuijak gari current pala pillar thudar ka pura ekdum glass gulo chera bake phadi bake yang kulugo tractor tuijak pillar pulur bai bake druk sang thang wasana current pala pillar norok nanya je omo marang kha ekdum nanya je yang pillar druk wasana ukulugo tractor tuijak go pillar wasan druk omongkha yang gabor ditu takarjola o gari ingkangke gabor dini takarjola digi thangi tongmani borok team kwbangma khe phailemmani amo bisingo kaisa amahike deraka ge driver rokno bo singma hammani aro malai liya masapan malai liya aro borok swkari masapan buisimi lai tonglaio ta gabor di thangma lama gari accident horo thutai ro gari thuta tangro asani thutislo sido driver baheng ke sido tam suak nangjarok de khari tam kharna sa i gaborong dolnu khari je thanga sido ora marang kha aina rok bai thangbai kha sisirok bai thangbai pura current palawasin druk tam suak nangjarok de na bisingo tractor dajak pura